Zordi, si pa ankor fer, le minis Yogida Sawmynaden bizin demisione. Mo pa konpran kifer bann lopozision pe pran ta letan, ki zot ki abitie kit parlman apre premie kout, kifer pa ankor dimann nanye. Bizin ki misie Yogida Sawmynaden demisione. Ki ti pou arive si ti enn sinp sitwayin lambda? Ki ti pou arive la? Tou dimoun ti pou dimann bizin ferme, fini serman done, fini al lor provisional, fini ena objection to bail, la kapav pa pou mem met Alcatraz, fini avoy anba. Donk, li inportan ki fer tousala. Nou pou kontigne lindi. Nou, si nou pou kontigne, pa ve dir ki lanket pe fer lanket zidisier e nou, lanket pa kontigne. Nou ena pou zwenn bann dokter, nou ena pou zwenn bann rapor.